Puila khulumkha chini bubagrano. Ei, belai khe hambai rwnai muchungo chini, first of all, chini bubagrano. Tei joto char Tiprasa tini chwraini simi okra, bwrwini simi chwla, bura buri joto jar sikla tano jotono tinini chobao kwchak kuphur hinya nokhormani bagwi norokno belai no hambai. Tei chini thansani khorangno aswk Roman script ni tini chobao chini thansa tongmani bagwino, chini bubagra tei haikhe Delhi government tini bubagra ringwi bubagra Delhi thangkha. Chini bagwi kosto khai Delhi thangkha bubagra. So, bubagra Delhi thangwi Delhi ni government bubagrani kok ma buchikha, ma khnakha, khnawi tini Tiprani sorkar gosiya phano chini thansani khorang kwrakni bagwi tei bubagrani phan tei bini no compromise swmai, amoni swmaini bisingtwi khlai tini Delhi government bai haino Tripura government phone khai sarwi tini borok badhokota press meet khainani badhokota wngkha. Tripura government tei ma gosikha. Abagwi ang bubagrano belai khe hambai rwna muchungo. Tei tamoni bagwi hinkhe chini bubagra aswk kosto khai nini, kosto khe bo Delhi sori hamya twi twi bo Delhi thangkha. Delhi thangwi chini bai fight khaikha. Fight khai tini mo chwng mankha. Mo chini kaisa no chini victory day, haikhe chini kaisa historical ba chini mo laibuma wng sijak sinai. Abagwi bubagra sao, chwng thansa tongkhe chwng joto mano, chwng mo simiya chini phaini future o chwng teibo thansa khe ma tongnai, chini manthai tei kwma tongkho, abo joto manani bagwi. Ar ang belai kheno tini dukhu, mane, kha tongthokha, tei nukha social media ni bisingtwi khaiwi kwbangma chwrai satro rok, chini Tiprasa swrwng tongnai rok chwrai rok, class 1, class 3, class 4, class 5, class 7, class 6, tei college jora, ar specially o chwrai 1, 2, 3, 4, 5 pornai chwrai rok, borok sore se tini greater Roman script ni bagwi, mani kok Kokborok sinani hinwi Roman script ni bagwi, borok future ni shape ni bagwi, borok future ni life no swnamna bagwi borok mani kono Kokborok Roman script ma pornai borok tini movement khaimani chwng protekta social media nukmani bagwi ang borokno ani kha bai khe ang borokno salute rwo. Tamoni bagwi naidi borokni future no borok save khaikha hai se. Borok Roman script logi phaikha. Tini bo chwrai khasiya, buchiya, bo kunu phano siya, hai phano kaisa no borok saimano je chwng Roman script chwng nango, tamo khe chwng Roman script chini future o tongo. Borok bobisot saimana hinwi borok giyan phaimani bagwi borokno bo halak hambai. Ishwar borokno bo teibo hamari tongthung hai se. Ar tinini movement o jara joto phai nokhorwi chini thansani khorang kwrwi chwng bubagrano logi rimani bagwi norokno belai khe hambai. Tei tini kunu Tipra Motha hinya, CPM hinya, Congress hinya, ba kunu colour naiyawi chwng just as a Tiprasa hinwi chwng bachamani bagwi, mote khe chwng yapri thansa khe tong hwnkhe phainai chini bwskangni salobo Roman script mun simiya chwng teibo chini manthai, chini future, chini ha no chwng narwknani bagwi obo bo chwng thansa tong hwnkhe tabuk movement khaima khe chwng teibo kotor khe tong khe chwng thansa tong hwnkhe bubagrani bisingtwi khlai obo 100% chwng manai, obo chini biswas tongo, obo poito tongo, chwng jotoni poito ma tongnai. Aboni bagwino ang specially onek din ni pore, onek mas ni pore ang Facebook live phaimani tini khub kha tongthokha. Norok jotoni chini Roman script choba nokhorwi norok support khaiwi chini chwrai khonai joto nokhormani bagwi kuno bad kwrwi kha tini hai. Tini hai khe nokhorwi movement khainai chwng kuno jini nukya kho. Agi to thik ase, college satro, youth, college ni satro rok movement khaio ba amo khaio. Kintu tini je nukha je chwrai khonai sora chini Roman script bagwi movement khaimani bagwi. Abagwi mo tini itihas wngthung. Chini mo itihas laibuma sijakha bubagra bisingtwi tei tini Tiprasa thansa tongmani bagwi bisingtwi khaiwi chwng sijakha. Abagwi jotono hambai. Tei bubagrano, specially bubagrano ang belai khe hambai nai muchungo. Bini bisingtwi khai chwng Roman script mamani bagwi. Bini khorangno, thansani khorangno bo twlangwi Delhi phunugwi, o phan tini thansani phano phunugwi Delhi thangwi bo tini Tripura sorkarno gosirimani. Mo tei kheno chwng bwskango thansa tong hwnkhe bubagra bisingtwi khe chwng chini manthai soktai Greater Tripura wngthung, nini ADC land power wngthung, jephano chwng joto manai. Abagwi jotono hambai rwui, tei bubagrano paiphlai hambai rwui, tei o chwrairokno bo belai kheno kham I love you yapharwi, norok belai kheno kha kaham bai yapharwi, ani live phaimani orono sana muchungo, specially chwng joto tongthoklainai, Roman script chwng mano bagwi. So, bubagrano hambai, tei khulumkha, tei joto Tiprasano khulumbaikha, hambai.